Bwsla bai ereng ereng bokhorok phati bujagwi GBB sak nainogo tubulaijak takhuk Hemonto Debbarmano. Patimungni koktwma wngkha 6 October sangrok sale aichuk jorao takhuk Hemonto Debbarma thumani bachaui kisa nok nukhungni samungrok tangwi teisa nogo habwi thuyamo rokoi tongmani doga sojakliya phung aikha hinwi. Phung jorao takhuk Hemonto Debbarma teisa muktwrwi thang tongmani jorao achomsa bwsla phaiwi buphano latha gota tubui bokhorok phatiwi thwi lala liling khe kirima singcha khe tonwimani koktwma. Patimungo bujaknai Hemonto Debbarmani busuk bobai thunai patimungno nugwi buma buphasongno saka, yagulo buma buphasong kamini lukurokno ringwi bujaknai Hemonto Debbarmano GBP sak nainogo tulaimani koktwma. Tabuk bujaknai Hemonto Debbarmani langma de choi thano, bo kwthangni kiphilwi thangmano nogo, abo wanalaijak nok nukhungni lukurok. Koktwmani bisingtwi chwng saimankha, nok nukhungo kebo bai mungsaswk manthai sokthaino twibo kok banglaijak kwrwi bwsla Somit Debbarma, bupha bo bwsla bai walaijak kwrwi. Phiyaba tangwi achomsa bwsla buphano bui haikhe kirima singcha khe tonikha, tabuk wanalaijak nok nukhungni lukurok. Chwng koktwmani bisingtwi teibo saimankha, bwsla Somit Debbarma agi rogo swkang rogo bo hai wngya. Phiyaba uram uram bo chuwak nwngkha hinkhe no bini mental, bini bokhorok nosto wngwi thango, nok nukhungo walai phaio hinwi koktwma. Bujaknai Hemonto Debbarmano kwthang kiphilwi talangnani muchungwi nok nukhungni lukurok bini bwsa marisongrok kisa lukurok thani chubachu sankha, mankha hinkhe kisa chubajabaidi hinwi tei suribaidi kaham kwrwng kiphilwi talangwi manthun hinwi. Buphano bunai bwsla Somit Debbarmano yagulo kamini lukurok kamini borokrok nasigwi tonglailiya Mohanpur PS no ringwi bono romwi rohorlaimani koktwma. Bo mental bokhorok nosto hinwi police naimwthangrokno ringwi romwi rohormani koktwma. Tabuk nok nukhungo belai kheno birman nanglaijak. Khwna de thwino tini de thangno, kiphilwi talangwi de mano nok nukhungni lukurok wanalaijak. Lai thangnai August talo se bujaknai Hemonto Debbarmani bihik hayungno yakar thangmani koktwma. Talsani yagulo kheno teisa bongni nukhungo ur nanglaijak. Patimungni thai wngkha Hejamara RD block ni bising khopjak, 13 Tomakarik ADC village ni bising khopjak Garing kami. Lukurok chubana muchungwi tongnai lukurok kisa misa norok muchungwi tongkha hinkhe kisa chubabaidi, oro bank account number rok rijak tongo video screen o khe, norok khoksa khoknwi chubakha hinkhe takhuk Hemonto Debbarma nokni khairokmao nokni mayao bo teisa kaham kwrwng kiphilwi thangmano hinwi chwng chini Daily Koktwmani bwkhaktwibo nono koijao kisa chubabaidi hinwi. Phaidi chwng bwsamarini khuktwi chwng kisa kok khwnalaiyano patimungno kitingwi bo tamo sana naikha. Khwnamani to nukhung khungsani patimung hinwi oro Hemonto Debbarma mungwi GB sak nainogo sokphaijak. Abo tamo kubui patimung khe sai khwnakha. Abo hwnkhe belai kheno hambai chini media group rokno. Kok hai hai se abo tini phung amtwi romdi 4:30, 5ta ni digi o. Abo hai gothona gothiwani hinwi chwng nukhungni family ni borok bo chwng ba swk amtwi rokno kunu uansukya, chini family rogo kunu amtwi mane walai suklai hinwi kwrwi hai se. Hwnkhe abo wngmani je gothona rok wngmani hwnkhe chwngbo sasuk maliya, karon tamo khe je exact sai manmani tabuk next jorao chwng je sai manmani hwnkhe mo haino wngkha o je babu bo thwi bachaui naiya koi, asiri siri thwi bachaui naiya koi, bo tei waisa doga chitkari rok riliya, bo hai kheno teisa bisna o gerogwi ahaino tongmani jora bo mukrwi kisa swk lai khwna sompuna. Hwnkhe a nogo tei borok rok bo kwrwi ani cherai tongo, bini busuk rok ta, bini busuk mangnwi tongo, borok bo mukrwi laijak. Hwnkhe a jora o no phaiwi bini cherai tak ani dara, bini cherai okora ta iko, ani nokni dara. Ehe, obo hinkhe babu se. Ani bwkra ta. Hinkhe ani tak ani buaino, ani dano hinchinai. Bo atkaisa phai bukhuna, sombuna chwng to saimaliya. Buphano. Hinkhe obo hai kheno babu kunu jaga kutulo maliya na, bo je bukha obo hai khe je nok rok thwi rok rwchap thamaikha, hwnkhe chwngno chini bini busuk ani cherai okra bo le bo bai thuba, mane room alada ta. Hwnkhe thangwi sochaimani pore, chwngno saimani pore chwng phai naiphikha, hwnkhe bo belai kheno serious, obo hai khe bini bokhorok, obo hai khe mala rok, bokhorokni je bekreng tongmani oborok phati baikha, mokol rok nuknani kunu sombhabona kwrwikha, amtwi hai wngkha gothona. Hwnkhe tei yasi rok, obo hai kheno bini yasi bekreng rok bai baikha, katina nai kheno haino. Hwnkhe bo hai khe tini serious obostha o tongjago ta. Bwslani mung tamo? Bwslani bumung hwnkhe Somir Debbarma. Hwnkhe bo ki tangwi kunu kunu ya kunu ya buphano abo hai khe buna nang? Abo hinkhe bo thanai sal rok, thanai sal laimani jora bo bini bo chuwak rok kisa misa nungo, hwnkhe mentality bini bwsajla tak ani dara ta. Hwnkhe mentality bokhorok hamya kisa, bini tam hinani mentality no kharap, mental kharap no hinnai. Hwnkhe bo hai, hwnkhe atka atka amtwi wngo, hwnkhe ham hamwi thango. Hwnkhe bo hai kheno chuak teisa nwng nwngwi chwng family ni borok rok bono hamrwna bagwi belai khe chaitokha. Chaitokmani bisingtwi bo hamnani bagwi bithi chaphuru simi hamwi tongo. Hwnkhe bithi chaya bo obo hai kheno mental wng thango. Hwnkhe chwng nokni borok bo saimaya bo bo jora mental hamya teisa wng thangsukha. Hwnkhe chwng bo aswk aborokno sotorko kwrwi saimaya ni jora ba. Hwnkhe aboni bagwi mo hai jora khai ko nogo mo hai gothona wngkha ta babuno obo hai khe bo. Bo Somir le bo kaijak kha da? Kaijak kha. Bini khe bwsa rok kwrwi tong? Bwsa tongo, cherai kwtham tongo. Kwtham tongo na? Hwnkhe bo khe buphani thani kunu mungsa swk manthai rok da tong? Manthai rok kunu amtwi kwrwi, bono joto sompurno chwng obo haino ani family ang saimano. Ani babu song boni bagwi belai kheno chinta nangjago, bono belai kheno maya nango. Chwng bono je obo hai khe tabuk chaya karwi se chini je babu songni je bagan tongma rokno phonto bono riwi naya koi bo rawi choli thung hinwi bini cherai pori tongo hinwi naya koi bono salbisiyan khe toni tei kunu family o kunu mane walai suklai kwrwi obo hai ta. Achai phuru simi de o takhuk Somir obo hai? Ehe, achai phuru ni simi ya, bo hinkhe bini jibono bo kaham se tongmani, ekdom bini kunu hedek sedek buino bunai buya, tongnai buya, kunu chuak nungwi bo bui bai kunu kelenkari wngnai buya bo. Emni ekdom kaham borok. Hinkhe at kaisa bo 2-3 bosor dhore obo kisa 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 bini mentality kharap wng phaikha. Phaimani pore hinkhe miya khai bada barikha, tamo wngkha chwng nokni borok rok bo saimaya, tei bini logi song bo saimaya. Hinkhe obo hai khe tini gothona wngkha ta. Tei nok rogo to miyani salo kunu kok banglaijak? Ehe, kunu kok banglaijak kwrwi. Bono chwng naikolwi si tongo, bono chwng chubai si tongo. Babu song joto chwng kunu kok banglaimani kwrwi. Thanai chini 15 tarik August mas. O jora se chini nukhungo haino hai ani ama, ani bwkrajwk bo o swngcharno yakar kha. Yakar thangmani yagulo haino hai tabuk mo hai wngkha. Hwnkhe chwng kwdwkma din romwi obo hai kheno chwng hospital o bo chwng ma tongkha aphuru bo. Chini belai khe chwng crisis o tongo, belai khe chwng birimano tongo. Hwnkhe aboni bagwi tamo sanai, karon chwng omo hai obostha wng thangmani yagulo se tabuk teisa haino hai mo hai babuni incident je bwskango phai sokpai jasukha, chwng belai kheno chap mai wngo. Aboni bagwi ang khai joto lukurokno ang koina muchungo, chwng je crisis o chwng je bipodo kwlai tongphuru chwngno chini amchaini takhuk song tei okra song bebak bororok chwngno khatung khaja khlai chini bwkhano simi phano asa simi mankha hinkhe belai kheno mane ang Kaitorni bisingtwi ang Kaitor chubathung hinwi obo hai khe surimani bisingtwi rok phano mane chwngno asa simi mankha hinkhe belai kheno ang chini nukhungni proti ani niji bektigoto hoite bo ang mane hambai ma jano, ma jano. Asa, mane suri bainai tena. Mane suri bainai, dhyan dinai, chini nukhungni bagwi, babuni bagwi, hwnkhe obo hai ta. Hamwi kiphilwi phaithung hinwi. Bobo hai nukhung rok le bobo hai, mane kisa swk lukurok hwnwi chubachu. Obono sana kwlaio, tamo hinkhe thanai jorao se ani ama mo hai khe incident wngwi GB o tonimang tonimang dirgo somoi chwng puisani bisingtwi mang obo hai khe tonimani bisingtwi chini family o chwng kunu kwrwi kha. Hinkhe tabuk je babu mo hai wngkha, hinkhe abo tam sachinai chwng belai kheno crisis o cholijak. Hinkhe lukurokno phano ang sanani muchungo jara kha gwnang rok jodi kha tongkha de hinkhe chwngno o jora chubai mankha hinkhe belai kheno mane abo sabo sabaiya hai se. Hinkhe aboni bagwi je kha gwnang rok chubai mankhai ba chwng khai mono wngkha, chwng uansuk laikha, tangwi hinkhe bini family o bo bini cherai rok tongo tei bini logi song tongo. Bo je babu tini kaham kwrwng tongmano se, bo tini thwi tongmano se, bo tini phung aichiri thangwi bo bol chelwi bai wngkha, kat chelwi bai bo thangwi bokhorogo bumang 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 thwi rwcharwi nok ni rwi mano hinkhe bo tini bini bwsa kaham kaham tongo, bini bihik tongo, tei chini family ni borok rok tongo, tei kami ni borok rok tongo. Hinkhe obo hai bo next o wngano mane bini bari mani jora hinkhe bo samno tam khai rino hinwi uansuk laiwi mo hai khe chaya kho, bono chwng jesa khe phano chwng thana o FIR khlai hospital ni bisingtwi phano khlai nai akoi. chwng bono thana no hoite o mental hospital o phano rohorwi bini sorino bahai khe chwng kaham khai mannai. Chwng bini bagwi bo chwng chaitogwi no tini mo hai khe thana ni bisingtwi khlai mental hospital o thangwi sogwi tong hinwi chwng tini thana no information khaikha. Thana rok thangwi tasing to ang to o jaga se tabuk ang hospital o, hwnkhe ang communication o tongo, hwnkhe hai phano nok no hoite twlangwi bono tabuk thana o twlang thangkha hinwi khwnao ta police rok. Chini abo hwnkhe Sidai thana ni under o kwlaio. Kami hwnkhe Garing kami, Hejamara block ni under o.